Usuario di 24ora.com, nos ta pafó di e ofisina prinsipal di Respaldo aki na hospital, pa asina aki nos kombersá ku famia di un pashènt ku ta sigur den insertidumbre mirando tur e rekortenan ku tin ku tuma lugar aki na Respaldo, manera nos ta bin informando un kada biaha kaba riba nos website 24ora.com i keto bai aparentemente no tin solushon. Nos ta bai kombersá ku Charlene Hengeveld. Señora, konta nos di bo banda e preokupashonnan ku tin di bo banda pa bo famia, bo ser kerí ku ta den un insertidumbre, un limbo kompleto. Bon tardi. Danki pa e oportunidat aki. Sí, ta asina ku na yüli nos a wòrdu informá ku ta tin algun problemanan andando finansieramente ku Respaldo. Ora ku mi a bin komprondé ta asina ku ta tin un mal maneho di finansia na Respaldo ku a pone ku gobièrnu a disidí di pone un cut na nan budget y tanten cu nan no por comproba na unda e gastonan ta y pakico e placa ta wordo pidi, gobierno no lo facilita e placa aki. Asina nan a pone un cut off date di un di october cu nan lo cera Respaldo Verblijf, awor nos a wordo notifica cu ta un di november. Awor nos a meet cu minister hierover pasobra cu si nan ta cera Respaldo Verblijf kico ta pasa cu nos ser keri cu ta bibando eynan. Ban pone duidelijk no, e personanan aki ta bibando eynan pasobra cu nan tin un severe mental disorder. Sei ke men ku nan no por biba na nos kas na òf na un otro instansia ku tin. Pasobra e no ta leuk pa bo famia ta biba einan tampoko. Dus esei tabata e último opshon ku a pasa asina. Dus in ieder geval gobièrnu ta bisa ku e tin un opshon ku nan ta trahando riba dje, pero esei ta bunita na palabra pasobra manera ami mes a yega Rusia dies biaha, muna, luna sinku biaha, pero di bèrdat ainda mi no a yega. Nada no ta konkretisá, no tin niun proyekto going on. E fecha di un di novèmber ta yega i unda nos hendenan ta bai biba tanten ku no tin un solushon. Nan ta bisa, Nos komo famia tuma nan na kas, pero anos no ta kapasitá pa hèndel ku nan, ta p'esei nan ta akinan. E señora Gina Maduro ta tin un interviu awe mi ta wak kon e ta bisa e nos ta bezig ta trahando riba un solushon temporal i esaki ya ta bayendo basta bon ku e klientenan ta uitbehandeld. Corda, e personanan aki tin severe mental disorders, bo no ta uitbehandeld, al contrario, bo mester di un un instancia pa bo biba unda cu bo por make the best di bo bida a pesar cu bo tin un mental disorder. Y awo nos tin Respaldo cu ta bay cera, gobierno cu ta acepta cu Respaldo ta bay cera un di november, mientras tanto no tin un solucion. Bo ta mira tambe cu di pasado señor di director di Respaldo a yega di menciona cu e tin cierto planesnan ku e kier hiba nan algun kaminda, a papia ku ta bai hiba nan kisas na un luga unda nan por haña un sentro di kuido, asta el a pensa ku tin planesnan pa asina aki arma un òf konstruí òf hasi uso di un fasilidat ku ta e kaba na Pos Chikito, pero tur e planesnan aki ku na final a pone algun luna pasá riba mesa tur a kai na awa. Kiko boso tende? Te awor kinanan mi no a tende ku tin un punta poni riba e plan ei, p'esei e ta bunito riba papel i den palabra, pero manera mi ta bisa bo ami mester yega luna dies bia kaba den palabra, pero den actual mi no a yega ainda. Dus ultimo ku nos a komprondé ta ku FCCA ta ta di duna minister un quote. Pa kon pa sigui traha riba e gebou ku tei kaba i hasiel e instansia ku ta mas apto pa e personanan aki por biba i asina e otronan tambe por duna nan e kuido i manera mi ta bisa trese kosnan ku por mantene nan bezig i ku nan por ègt being taken care of bo ta komprende pero Di bes di hasi esei, awor nan ta ser'el. Dus nan ta sera lo e úniko kos ku nos tin ku ya kaba no ta adekuá i nos no tin un otro opshon going on ku ta den pipeline. E ta just ku palabra. Dus nos ta bisa ku mental health ta importante, pero kon nos ta demostrando esaki na nan? I einan mi ta haña e ta hopi iresponsabel di e minister pasobra ku esaki ta su kartera. Si Respaldo a maneha malu òf nò, no ta na ami pa konkluí. E ta na gobierno su responsabilidad pa zorg pa Aruba tin su instancianan manera cu e mester. Of acaso nos ta bay bira e prome third world island cu nos no tin un instancia asina? Di parti di locual nos por a comprende di minister tambe ta cu el a institui hasta un otro fundacion pa locual ta no solamente cuido di salud mental pero verslavingszorg cu yama Stichting Hunto. Boso a yega di tende algo di tur e temporada aki, algo di Stichting Hunto cu toevallig hasta ta construyendo un edificio Cu ta costando sigur un cantidad di placa. No, esaki ta prome biaha mi ta scucha di djele. Stichting Hunto. Prome biaha mi ta scucha di dje. E unico opcion cu a duna ami tabata ta si mi mama lo a bay un di e casnan di hende grandi cu ya un bia el a bay caba y e no a bay bon. Deseo rinan e otro opcion tabata ta Saba pero. Nan no por afirmá mi ku esei ta adekuado, ku nan ta kapasitá pa handle ku na e manera ku e mester wòrdu gehandeld. Tambe tabatin e posibilidat ku ora ei ku na kas bo no por haña e hendenan aki, pasobra na final nan mester kuido profeshonal. So papiando di vários famia i bo a uni un grupo tambe pa asina aki por vosiferá huntu, pero te ku leu no ta hañando oido di minister. Korekto. Tin open komunikashon ku e minister, pero nos no a move verder dan e ta bai sera 1 di novèmber. Ta mandando un karta awo komo protesta na e último karta ku nos a risibí di Van Galen, unda ku ta bisa nos e ta sera 1 di novèmber. Pero di kiko e protesta ei ta yuda nos? Ta den gobièrnu su man. Pasobra ku si Respaldo ta sera, ta gobièrnu ta úniko ku por hasi ku e no ta sera. Paso, si bo ta bisa mi nos ta buska un solushon temporal responsabel, kiko ta e, e solushon responsabel pa e personanan aki na momento aki? Nan mester un tratamentu spesial. Unda nan ta bai hañ'é ku no ta akinan? Dus ami lo bisa mantené e lugá habrí te ora ku tin un otro opshon. Si e úniko kos ku ami ta wak ku ta responsabel. E mensahe ta uno basta kla, si mi por tuma nota di loke bo ta testiguando na nos di 24ora.com aki dilanti hospital, dilanti ofisina di Respaldo, ku na final e famia no por ta e dupe di lokual ta un mal maneho probablemente finansiero di Respaldo i ku na final kisas a kosta trabou di un trahadó di Respaldo ku nos por tuma nota a tuma su retiro òf a wòrdu retirá di direktiva di Respaldo i na final esun kisas ta outomátikamente kompletamente responsabel pa tur hende, na final práktikamente bo ta sinti ku ta labando man. Korekto. Bo tin ku komprendé, no ta e, ta e kliente, dus e pashènt ta e dupe. E famianan ku ya tin un luna, 2 luna i mei ta kargando ku e insertidumbre aki riba nos lomba, e trahadónan ku ta pèrdiendo nan trabou i e komunidat. Bo sa, e personanan aki un di nan bai kas, bo ta kere ku nos lo tin ku warda pa un otro kaso di Tino Ruiz sosodé ante ora ei nos hasi algu erover, pasobra ku mi no sa kon mas pa enfatisá, e ta serio. Nan ta hendenan spesial ku un mental disorder serio. Un ratu nan por mustra mas bon, pero si nan no haña e kuido nesesario, kosnan hopi serio por bai fout. Bo ta komprendé? Nos tin kasonan ku a pasa asina kaba i mi ta puntra mi mes si ta einan ta unda ku nos ta bai bèk. Esta pues palabra di Charlene Hengeveld kombersando ku nos, e famia di un persona ku ta mester di nesesidat di un kuido médiko pa su salú mental avansá i ku entrando na novèmber ainda no tin un solushon òf ta mira un solushon lo bin na su lugá a lo por lo ménos temporario i ta batiendo porta di 24ora.com komo siudadano preokupá pa su famia, pa su ser kerí ku ainda no ta hañando oido di instansia ku mester duna sigur un atenshon na e asuntunan aki. For di hospital, ami ta Marco Espinosa huntu ku Theodore de Jong pa 24ora.com, nos ta promé notisia.